Omubaro omonge wabasae ogenderete gochandika ase eng'encho yokoborwa kw'emiremo imensi ya Kenya. Rituko ria rero nigo company ya ALM orosagia rwe county ya Kisii kobwaterana noyo ore neganga yokorigia ekerogo ky'oborai ase ewodi ya Bochitendere egotoka ase ensemo y'ebunge ya Bomachoge Chache omanyekane buna Shemu Tuoma korwa ase enseri ya Qatar baetarire orogongo rwa Gusii ande mone county ase chinsemo ao me county ya Kisii akuboria basae nonya baria bakorere bose bakorere klasi 12 wesokia sobonge na kwenyorra amabagaiga yechigasi ase chinse cheisco gochakera chitariki 3 chomotienyo okabere nigo emirobirira chigochaka yo kubarikia basae abwinde kwenyorra chigasi chomurikito Pethuel Machini no arenga sensemeyo robotiro ya senjiro wikero ekero okomenti kana gukubora kw'emirimo imensi ya Kenya kugeneta kwenekiwa abasae bakuriga emirimo chinse cheisco anna monensi ya Qatar nabo Dubai bono nigo bareneki bakogokera magaye company ya ALM kubaterana n'umuskishe Mutuoma kurensi ya Qatar boigore neganga yo kuriga ekero kyobora ya sensema y'ebunge ya Bomachoge Chache. Kwa maswali yote basi nimekuambia kesho fika pale ofisini. Nigo litsikuria rero bakora etaro asemechi ime county ya Kisii idogo sigeta abasae gwesokia na kwenyorera emirimo ya mabokense ya Qatar. Rero ntwabate exercise yo gwetanana koimiza abasae abo babwate enchera gose batagete ko konyu egere baende ase chinse cheisco amanobo na Dubai and Qatar. Bakora wanayo mababo bisase company ya ALM Chris Nyayo nigo aereire gati ya mabaga yemirimo ari abasae barachi kwenyorera asensemeyo ya Qatar. In our office bona ganto bwate amabaga ari ya salesman ambao wanahitajika 150 people. Tutakira abantu bakorokunga sales ladies wanatakana 150. Tutakira abantu bakorokunga customer service abantu bagwa kachisimi abantu batakire 50 people. Tutakira both genders male and female. Ndobwate chigasi cha security ambapo pia wanatakikana 200 people. Alafu ndobwate chigasi cha car wash yere Dubai. Echichinde konya orango kuwa na chikosena kwanire echire in Qatar. Chigasi chiasokire chigokorwa ase chinse cheisiko eri abe ko mwana onde bwansikore isiko gabu koro kobwate ebinto byao bikwamete bono chinga kino checho gane iriko bikwamura. Singwana yabo nigo baenekire boene no bwasyo kube company yo egotoka imemo chobo songa na boigo ime yansemo ya Nairobi ekera basaya bange banyoreire emirimo asense yo ya Qatar na boigo Dubai. Obisi ekoroku ALM ne registered na Kenyan government. We have certificates chikworo kinganga intune agency ere tayari ko work under Kenya. Na inde obisi wetani ko bakisi in Cooperative Bank ndobwato obisi cheto Nairobi headquarters chigotoka Delta House room number 204 second floor opposite Nairobi University. Ikari kisi aso office ya itere Cooperative first floor room 6 onyaro yo minto Chris yoro awatendi bia Madam Oito Helen Mwangi n'umuswati umuya sana okonyira basaha bange oira banta bange chinsemo cha Qatar Dubai Saudi Arabia n'umuswati umuya na ndo obisi yaito monto ta kungena ngango sababare registration fee poko ikaga ari gento korenta passport a good conduct na etokenga no de medical fit ese getonigo yarurwe gocha sabasae no nyamalia bakode grasi 12 wesokia sobonge na kwirikia asemeremeyo erikonyora mabaga neryo gonchuria obogima bwabo bwa ankyo. Company yaito ya ALM ne bwate chigasi mona basae bali mwa college school ne bana korte university ogakore course lakini toranyora njira yo konyore gasi ntoka bwate interview chitariki 3 mutienyo yo mambi registration toko chaka mambi transport gokurusikisi bakanyamira ekambani gotenenera igaba sae mwensi mwabori gumochiche asobonge togende gera chinse chiri cheisiko tueligerie agar na intumambi toche kuyagacha abasa bakorete form 4 mwensi yakobera isiko ni nchorora abantu bende chinse chisiko egasi nerororo Dubai na Qatar igonde bwensi orenka mwariganiwa abasaye abakyaba mwakore skuru timo bera isiko atigasinchiyo chigasinchiro onde bwensi tabangaina atigasiteyo chigasinchiro nase ekabune yo chigase chitokova mbabwate
interview ere tariki 3 obutinyo yokabere buna togochaka mwarigani rumwensi Kuripotiria Ensoko TV kure kaunti ya Kisii, Chepethwel Machin.